Туялысьяс дасьтісны петрушка да укропысь сорас, мый отсалас сувтӧдны пыкӧса висьӧмъяс. Тайӧ да мукӧдтор видлалісны «Коми хим 2024» кластер дырйи. Сійӧ йитіс ӧтпырйӧ кык конференция. Кутшӧмъясӧс да мый йылысь муніс сёрни, тӧдӧ Павел Королёв. «Коми хим» конференциялӧн кластер дырйи учёнӧйяс ошйысьӧны, мый выльсӧ налӧн артмис вӧчны вӧр химия, биология да медицина химия, фармакологияын да наукалӧн мукӧд тэчасъясын. Та серти эм мый висьтавны и Комиысь учёнӧйяслы. Сідз найӧ зільӧны палладий, цинк да ыргӧн кӧртъяс вылӧ подуласьӧмӧн вӧчны выль лекарство, мый отсалас вермыны ӧткымын висьӧмъяс. Цинк, медь — это биометаллы, которые вот... Цинк да ыргӧн — тайӧ сідз шусяна биометаллъяс. Найӧс позьӧ содтыны лекарствоясӧ, и мортыс таысь кутас ӧдйӧнджык бурдны. Татшӧм химия сорасыс отсалас тышкасьны пыкӧса висьӧмъяскӧд, вермас бырӧдны бактерия да лёк тшакъяс. Вӧчны ассьыным медицина препаратъяс — сідз шусяна импортозамещениелӧн медшӧр могыс. Кыдзи висьталӧны учёнӧйяс, найӧ дасьӧсь та серти уджавны. Но артмӧ сідз, мый тшӧкыда налы аслыныс оз тырмы кутшӧмкӧ химия сорас либӧ оборудование, ӧд унатор вайӧны суйӧр сайысь. Два основных момента. Это вот компонентная база, да, это вот, соответственно, реактивы. Медшӧр мытшӧдъяс — тайӧ химия сорас да реактивъяс, а нӧшта уна сикас оборудование. Судзӧднысӧ сійӧс некытысь. Та серти мыйсюрӧ колис на, кыдзкӧ водзӧ уджалам. Но матысса кадӧ ӧдвакӧ мыйкӧ вежсяс. Дерт, миян вӧр республикаын наукаын медшӧр нырвизь — вӧр химия. Конференция дырйи та серти лыддисны уна доклад. Пуяслӧн лыскысь миян учёнӧйяс вӧчӧны уна сикас химия сорас, мыйӧн вӧдитчӧны видз-му овмӧсын зільысьяс. Найӧ отсалӧны ёнмӧдны быдмӧгъяс да видзны найӧс висьӧм да лёк гагъясысь. Вот этот вот раздел, связанный с исследованием растительных веществ, ну, он... Быдмӧгъяслысь химия туялан юкӧн ёна сӧвмӧ мир пасьта. Торъя нин миян вӧр республикаын. Сэтшӧм паськыд миян парма. Нӧшта ми топыд йитӧдын уджалам видз-му овмӧсын зільысьяскӧд. Найӧ ёна ошкӧны миянлысь препаратъяс. И эз весьшӧрӧ ӧти уджтасӧ ӧтувтны кык наука конференция. Ӧд химия йитчӧма туясьӧмлӧн уна сикас нырвизькӧд. Та вӧсна учёнӧйяслы быть колӧ ӧтувтчыны, медым шедӧдны наукаын нӧшта на гырысьджык вермӧмъяс. Павел Королёв, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.